Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Tanya Dok. Apa kabar teman-teman semua? Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat. Musim hujan begini, saya sering sekali menemui pasien yang mengeluh batuk, pilek, demam, hidung tersumbat. Sering sekali. Malah ada pasien tuh yang mengatakan pada saat musim hujan itu penyakitnya kambuh, yaitu batuk pileknya, dan itu terjadi mendadak disertai demam. Nah, ini yang mau kita bahas sedikit ya teman-teman, semoga nanti bisa bermanfaat. Nah, kalau bicara batuk pilek demam, ini saya mau bicara tentang penyakit yang bernama influenza, atau orang umum menyebutnya sakit flu ya. Nah, sebenarnya apa sih penyebabnya? Nah, penyebab influenza ini adalah virus ya. Namanya virus influenza A, B, dan C. Dan ini cepat sekali menularnya. Kalau kita bicara faktor resiko, ya itu ada 3. Yang pertama adalah orang dengan daya tahan tubuh yang rendah. Itu mudah sekali terkena atau tertular penyakit flu ya. Mungkin teman-teman aktivitasnya bekerja dari pagi sampai malam, kurang istirahat, makanan pun kurang makanan yang bernutrisi, sehingga daya tahan tubuhnya kurang bagus. Dan pada saat itu musim hujan, kena hujan mungkin ada aktivitas di luar, sehingga mengalami yang namanya batuk pilek dan demam. Faktor resiko kedua adalah padatnya penduduk ya, dan ini merupakan resiko juga cepatnya penularan penyakit ini. Kemudian faktor resiko lain apa? Nah, faktor resiko yang 3 adalah musim hujan sendiri. Hal ini sering terjadi daripada musim panas atau tidak hujan, tapi pada saat musim hujan atau suasananya dingin, ini lebih cepat sekali terjadi penularan pada virus influenza. Nah, apa sih gejalanya? Kalau bicara gejala sudah jelas, yaitu adanya batuk, pilek, demam, bahkan disertai nyeri otot, pusing ya, kemudian nyeri tenggorok, itu yang sering terjadi. Beda ya dengan sakit batuk pilek biasa, ini beda karena kalau influenza ini jelas sekali penyebab virusnya ya. Nah, kemudian apa yang dilakukan dokter untuk menegakkan diagnosanya? Yang dilakukan adalah melakukan anamnesa yang tadi untuk menggali informasi. Yang kedua adalah pemeriksaan fisiknya, ya, di tensi, ya, kemudian diperiksa suhu badannya, apakah mengalami kondisi febris, yaitu suhu di atas 37. Kemudian dilihat juga pemeriksaan tenggoroknya, apakah ada hiperemi ya, atau hidungnya ya, apakah juga mengalami hiperemi. Nah, kalau pemeriksaan penunjang laborat ini belum diperlukan. Influenza bisa ditegakkan diagnosanya berdasarkan 1, adanya demam batuk pilek, yang kedua terjadinya tiba-tiba, yang ketiga adanya gejala sakit saluran pernapasan, dan yang keempat adanya penderita yang lain di lingkungannya. Kalau bicara penyakit yang mirip dengan influenza, itu ada macam-macam. Ya, sekali lagi pada dasarnya ini adalah sebuah virus penyebabnya, memiliki sifat self-limiting disease, di mana gejala itu bisa hilang sendiri atau penyakitnya bisa sembuh sendiri. Kalau bicara lamanya penyakit itu antara 2-7 hari. Teman-teman harus jeli ya. Maksud dari self-limiting disease ya, itu apabila daya tahan tubuh teman-teman ini bagus. Ya, apabila pada saat terjadi penyakit itu teman-teman langsung melakukan istirahat ya, melakukan istirahat, minum air putih yang cukup, kemudian makan yang bernutrisi. Ini akan meningkatkan daya tahan tubuh, sehingga tanpa harus minum obat pun
penyakit itu bisa disembuhkan. Itu yang dimaksud self-limiting disease. Tetapi apabila teman-teman kurang istirahat, ya, makannya juga yang tidak bernutrisi, bahkan sudah melakukan itu tapi kondisinya memburuk, nah ini yang perlu hati-hati. Saran saya segera diperiksakan ke dokter terdekat. Apabila teman-teman saya lagi memiliki kartu BPJS Kesehatan maupun segera diperiksakan ke vaskes tingkat pertamanya. Ya, tapi apabila dibiarkan saja tanpa diobati, hati-hati bisa terjadi komplikasi. Ya, komplikasi yang terjadi pada saluran pernapasan paling sering terjadi pneumonia. Ya, ini hati-hati. Ya, teman-teman tahu sendiri bagaimana bahayanya penyakit pneumonia. Seperti itu. Nah, bagaimana edukasinya? Edukasinya tingkatkan daya tahan tubuh dengan terus melakukan hidup sehat dan bersih, dan makan yang bernutrisi, minum vitamin, istirahat yang cukup, kemudian pakai masker apabila teman-teman mengalami sakit influenza, dan upayakan memiliki ventilasi rumah yang cukup. Ya, sekali lagi tadi sudah disampaikan, faktor resiko adalah kepadatan penduduk, maka diperlukan jendela rumah yang cukup lebar, ventilasi yang bagus, pencahayaan dari matahari juga yang bagus. Ya, saya kira itu yang bisa saya sampaikan. Oh ya, untuk pencegahan ya, kalau untuk pencegahan, kalau teman-teman bekerjanya di tempat resiko tinggi seperti bekerja di rumah sakit, maka perlu melakukan pencegahan berupa vaksinasi influenza. Atau di tempat-tempat kerja yang mudah sekali ada penularan penyakit influenza, perlu sekali melakukan vaksinasi influenza. Dan pencegahan selanjutnya, cuci tangan, melakukan hidup sehat dan bersih. Itu saja saya kira yang bisa saya sharingkan pada kali ini. Sekali lagi, apabila ada pertanyaan, teman-teman boleh bertanya di kolom komentar sekitar penyakit influenza. Dan apabila channel ini bermanfaat, maka kami mohon supportnya untuk memberikan subscribe, memberikan like, dan share. Sekian dari kami, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.